Рагӕй фӕстӕмӕ дӕр ирон адӕм уыдысты кувӕг адӕм. Куывтой Стыр Хуыцауӕн ӕмӕ се скӕнгӕ зӕдтӕн, сӕ дзуӕрттӕн. Уымӕ гӕсгӕ алы хъӕуӕн дӕр уыдис ӕвӕджиауы бынӕттӕ, цы ранмӕ цыдысты кувынмӕ ӕмӕ сын фӕдзӕхстой сӕхи. Куырдтой сӕ ӕххуыс, ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнӕмаст цард. Дзауы районы Бузалайы хъӕуы цӕрджытӕн дӕр ис, кӕмӕн куывтой ӕмӕ абон дӕр кӕмӕн кувынц, ахӕм дзуӕрттӕ. Бирӕ кувӕндӕттӕ ис Бузалайы хъӕуы. Уыдонӕй сӕ иу у Рекомы кувӕндон. Ирон адӕм фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ дӕр зуарджын уыдысты. Мӕ зуӕрттӕн куывтой. Ӕрдӕбонӕй загътон, যে махӕн нӕ фыдӕлтӕ иуылдӕр сты гыцъылгуфтӕ рацӕугӕ. Мӕ абоны бон дӕр гыцъылгуфтӕ зуар у нӕ мыггагӕн, ома Хуыбылты мыггагӕн кӕмфӕнды ма уой, хин Кокойтӕ авд мыггаг стӕм. Иуылдӕр хӕуы нӕ Фӕлӕ уӕддӕр ирон ӕгъдау афтӕ уыди, мӕ адӕймаг кӕм ӕрсарди, мӕ мыггаг кӕм ӕрсарди, уым сӕхицӕн хъуамӕ зуар сарӕзтаиккой. Ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ дӕр фыццаг сзуар кодтой, уӕлӕ хъӕуӕллаг фарны Рекомы зуар. Ахъуыды ма кӕн, Рекомы зуар Хуссар Ирыстоны бирӕ рӕтты мбӕлы. Мӕ уый дӕ хӕуыл журӕг у, мӕ хӕусы зуар кӕмыты фӕзынд, уыдон кӕй сты тынг рагон астӕуккаг ӕнустӕ сӕрджытӕ. Ӕмӕ мах кӕдмӕ чырыстон дин рагӕй зыдтам, уӕддӕр нӕ удыхъӕдӕн йӕ фылдӕр хай уыдис баст нӕ фыдӕлтӕй нын рагон фыдӕлтӕ цы традицитӕ баззад, уыдонимӕ. Мӕ Рекомы зары дӕр мӕнӕ фаронмӕ ацы аз онг нын агъуыст нӕ уыди. Бӕласджы уыди кувӕндон мӕ хӕм кувӕн. У нӕ сӕйраг кувӕндон. Мӕ раджы рӕстӕджы кӕддӕрӕй арв ныццавта, стыр къӕвда рӕстӕг уыди, мӕ бӕлас ссыгъди. Мӕ мидӕггаг басыгъди, фӕлӕ хафтӕмӕй баззади мӕ хафтӕмӕй лӕууы хелын хафт куыд ӕнусӕй фонджыссӕдз азӕй фылдӕр. Мӕн ардӕм ссӕуӕм кувынмӕ ӕмӕ ххуысгӕнӕг уал кӕмӕндӕр баххуыс кӕнын нӕ хъӕубӕстӕн, нӕхиӕттӕ, нӕ къабӕзтӕ чидӕриддӕр ӕмысса. Ӕмӕ ӕндӕр аз нӕ хъӕуы лӕппутӕ сфӕнд кодтой, сӕмӕ дам уӕддӕр чырыстон аргъуан дӕр сывӕрӕм. Ӕмӕ йӕ сӕрӕнбон бирӕ Атъет Симон нӕ хӕрӕфырт у. Уый дӕр нӕм ӕрбацыд, йӕ бынат нын ссыгъдӕг кодта, баххуыс нын кодта. Ӕмӕ мӕнӕ хӕссы чысыл аргъуан сывӕрдта. Мӕ хӕрдӕм сӕм, иуылдӕр нӕхиӕттӕ, нӕ къабӕзты йӕ бӕлдӕрӕны вӕййы бон. Мӕ бӕлдӕрӕны рымбырд вӕййын байдайы, ам иу фӕнджай ӕхсӕздӕм адӕймаги бӕрц нӕм ӕрбацӕуын байдайы. Фылдӕр иуылдӕр нӕ къабӕзты алы рӕттӕй кӕсай, сон Германийӕ ӕрцӕуын байдайынц, алы рӕттӕй ардӕм кувынмӕ. Мӕ куыдзӕ йӕ ном нӕ зуарӕн йӕ ном у Рекомы зуар. Иристони Реком жуӕрттӕ бирӕ, ӕртӕ фӕжурун байдайӕн цъӕй Реком, ӕддӕр более известный дӕр ю, фӕлӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, кӕмфӕнды ма уа, уый Рекомы жуар у. Йӕ кувӕндонтӕ кӕмфӕнды ӕндӕр ӕмтых ӕмӕ ӕмсӕр. Ӕз Хуссар Ирыстоны бирӕ рӕтты зонын Рекомы жуӕрттӕ. Фӕлӕ мах ӕмӕ нӕ табу йӕхицӕн хӕрынӕн нӕхи фӕзӕхсӕм ӕмӕ нын ӕххуыс кӕны. Бузалайы хъӕуы цӕрджытӕм кадджын бардуагыл нымад у Уацилла дӕр. Уый у чырыстон диныл нымад чи уыд, ахӕм бардуаг, ӕмӕ ӕгас Ирыстоны зындгонд у хоры, ихы, къӕвдайы ӕмӕ ӕрвнӕрды бардуагӕй. Уымӕ гӕсгӕ йӕ бӕрзонд ӕвӕрдтой ӕмӕ йын тынг цыт кодтой Бузалайы хъӕуы цӕрджытӕ дӕр рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр. Ай у Уасиллайы кувӕндон. Уасиллайы хорзӕххӕт не ппӕты дӕр. Хам алыварс уыди стыр хуымзӕхх уыди, зиуджы реййӕфтой мӕнӕуы хуымтӕ уыдысты, мӕ куы ркарстой, уӕд-иу уже хорыфснайын рӕстӕг уыди, мӕ хасырон сарӕзтой, куывд ма хӕуи реййӕфтон, мӕ дӕргъӕй-дӕргъмӕ хам сбадтысты, мӕ Уасиллайы куывд скодтой, хоры куывд. Мӕ хъӕубӕстӕ ӕрӕмбырд сты, мӕ фӕкуывтой. Хъыгагӕн, куывд нал аразӕм, фӕлӕ хасы бынат у сыгъдӕг бынат. А бынты худимӕ ничи ӕхсӕвджыни, алчидӕр ын йӕ сӕллаг кувмӕ, Уасилӕн йӕхи бафӕзӕхсын байдайы. Бузалайы хъӕуы цӕрджытӕ кувынц хӕстӕг дзуармӕ дӕр. Ацы хъӕуы цӕрджытӕ тынг нымд кӕнынц Моргойы дзуарӕн дӕр. Жугатӕ сарӕзтой сӕ хӕстӕг жор. Уым дӕр ис жор. Фӕлӕ хасы форс, Леохес форс хъӕутӕн иу бӕрзонддӕр жор у, Моргойы жор, уӕлӕ иу бӕрзонддӕр жор хай у. Мӕ уырдӕм ссыдысты, мӕ сӕуынчы ӕндӕр канд Джиотӕ ӕмӕ Гасситӕ нӕ, фӕлӕ хасы форс адӕмтӕ иуылдӕр. Ӕмӕ джы шуди тынг интереснӕй зӕгъон. Махӕн ирон традицимӕ гӕсгӕ, вот мах хуыбылтӕ стӕм нӕуи кусӕгонтӕй. Вот астӕуккаг легендатӕм гӕсгӕ ирон адӕм ращыдысты Ус-Бӕгъатырӕй куыдӕй зонут. Мӕ Ус-Бӕгъатырӕн алы мӕ алы легендатӕн дӕр зонут, фӕлӕ уыди ӕртӕ фыртӕй фараст онг. Фӕлӕ алкуыдӕр ӕмбӕлы ӕртӕ. Цӕразон, кусӕгон ӕмӕ сидӕмон. Мӕ алкӕмӕн дӕр йӕхи функция уыди, мӕ ӕртӕ функциямӕ, ома хӕстон функция, динон или, так скажем, удварнон функция ӕмӕ хъӕзныгдзинад или хозяйственная функция. Мӕ хӕусыртӕ хуыз, мӕ хонч, зонут ӕй уӕхӕдӕг дӕр, омӕ абон нӕ тырысо ӕртӕ хуызы. Урс, сырх ӕмӕ бур. Мӕ махӕн нӕ хуыз у кусӕгонтӕн урс. Уымӕ жуӕрттимӕ, зӕдтимӕ, хуысӕрттимӕ чи ныхас кодта, мах хӕдофӕдонтӕ стӕм. Мӕн нӕ сӕмӕн журын. Моргой жуар, куы зӕгъын, хом бирӕ хъӕутӕм, бирӕ мыггӕгтӕ сыдысты, фӕлӕ кувӕг кӕддӕриддӕр уыди махӕй. Мӕнӕ ма раджы дӕр уыди Гасситы Петре. Ну, Гасситы Джиотӕ мах иу стӕм, мӕ кувӕг джы уыдис, даже ма уже вӕттӕн уырыссӕгты рӕстӕджы нӕм ӕрбахаудта ныхас жуары староста. Уырыс дӕр церковный старостатӕ. Мӕ ирӕттӕ фӕивтой старостая. Мадам тараста дам уыди Петре хафтӕй тараста. Ну, уырыссаг ныхӕстӕн мӕнӕ генералӕй инӕлар куыд ращыди, полковникӕй булкъон куыд ращыди, хафтӕ вида староста ращыди тараста. Подрядчик подрядчика и так далее. Мӕ хауидар хаул жираг уыдысты, вот именно народ фыдӕлтӕ дӕр зыдтой, что мӕнӕ хам мах хуыбылтӕ чи стӕм, ома Гасситӕ мӕ Джиотӕ, уыдон сты именно хауш жуартимӕ чи ныхас кӕнмӕ, кӕй ныхас фылдӕр фехъуссын, жуары лӕгтӕ, алиса жуары лӕгтӕ хуыдтой хӕудонӕй. Уымӕн куы зӕгъын, йол жуарис нолыворс. Бузалайы бӕрӕгбонты хсӕн ахсджиаг бынат ахсы Хъартайы кувӕндон дӕр. Мыггаг куы бирӕ, хам Бузала куы бирӕ сты, уӕд Гасситӕ дӕр сӕхицӕн равзӕрстой бынат уӕлӕ Хъартайы, Хъартайы жуар. Кстати, уым уыдис жуар дӕр. То есть уый жуӕг уымӕ чырыстон диндӕн дӕр рагӕй фидар уыди. Мӕхи дӕр Гасситӕ мыггаг кӕфӕнды ма сӕруй, фылдӕр именно сӕ жуары бонтӕ аразынц Хъартайы. Куазӕны дӕр сын куывд вӕййы, бӕлдӕрӕнты дӕр сын куывд вӕййын байдайы, джиаргыбаты дӕр уыдӕм сӕм Хъартай жуары хуысгӕнӕгӕт, тынг карз жуар у, тынг уӕлиау жуар у, хуысгӕнӕгӕт. Гасситы мыггаг. Ныстӕм Хъартай жуары бын, хуысгӕнӕгӕт Хъартай жуар у тынг рагон, мӕ тынг кадджын жуар. Гасситы мыггаг кӕфӕнды ма сӕруй, уӕддӕр сын у хай у сӕ биног жуар. Ӕмӕ мӕнӕ уӕхӕдӕг куындынут, исчи аргъуан арызт, йӕ арызтмӕ гӕсгӕ ас аргъуан у тынг рагон, мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ ӕхсӕрдӕсӕм, ӕфтдӕсӕм ӕнустӕм. Ӕмӕ уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Гасситы мыггаг куыд мыггаг, афтӕ раджы кӕй сывзӕрди. Ӕрдӕбон ма нӕ загътон, что гыцъагуфтӕ раджы ращысты нӕ фыдӕлтӕ, мӕ хам Бузалайы, Хъартайы, Барсы бынаты адих стӕм, чи нӕ Джиотӕй баззади, чи Гасситӕй. Ну, фыды номӕй иу мыггаг хоращыд, мӕ вӕццӕгӕн Гасси чидӕр хуынди сӕ фыдӕл, мӕ хӕумӕ фесты. Ӕмӕ даже нӕ жуар сӕхицӕн кӕй равзӕрстой, мӕ ӕрдӕбон иннӕ жуартӕ федтон, уый журӕг у, что уже босы бынаты мыггаг рагӕй, уже биноныги рагӕйджы ссарди, ӕмӕ йӕхицӕн хӕстӕгдӕр равзӕрста жуар. Йе афтӕ кодтой, мӕ сӕмӕй жуары бынаты равзӕрстой сыгъдӕг бынат, чи бӕрзонд бынат, мӕ фыдӕлтӕ раздӕр цы жуарӕн куывтой, уыргӕй дур ӕрбахастой, мӕ уже нӕг бынат скодтой. Ерын Хъартай дӕр вӕццӕгӕн хафтӕ уыдис, чи зоны, мӕ хъуыды у, фӕлӕ куы зӕгъын, хам тынг рагон мыггаг, мӕсты Гасситы мыггаг апырхи, фӕлӕ абоны бон дӕр хасы жуар сын у сӕйраг жуар, хардӕм кувынмӕ сӕуынч, стыр бонты мӕ сын ӕххуыс дӕр кӕны Хъартай жуар, мӕнӕ уӕхӕг уынут, куыд рӕсугъд балӕнтӕ дӕр сарӕзтой, мӕ мӕнӕ хай та мӕ Хуссар Ирыстоны афтӕ рагон жуӕрттӕ тынг бирӕ дӕр не сты. Мӕнӕн мӕ бон у мӕ хъуыды кӕнон, афтӕ дӕлӕ Гуфтай жуар, гыцъы Гуфтай жуар тынг рагон у, Чъребайы жуар дӕр рагон аргъуан ис, уӕлӕ Цъарайы жуар, Цъарайы жуар, Джеры жуар нӕй нӕ зӕгъ, фӕлӕ Цъарайы хъӕдастӕуис жуар, уый дӕр тынг рагон жуар у. Ерын Джеры жуар дӕр вӕццӕгӕн рагон йӕ бынат, Фӕлӕ ерынтӕккӕ согъуысти, уый ӕнудӕсӕм ӕнусы фӕуды сорстой. Фӕлӕ хомӕ куы кӕсӕм, йӕ кълотка дӕр бӕрӕг у, кӕд уыди тынг рагон жор. Ӕмӕ сте жор кӕм уыдис, уым та шорт кӕм вӕййы, сывӕллон кӕм гуыры, Хуыцаумӕ кӕм кувын дзуӕрттӕм, уым шордӕн кӕрон дӕр вӕййы. Мыггаг жормӕ ввахс сарӕзтой сӕвӕлмӕрд дӕр. Мӕнӕ фенджыстӕм йын дӕр. Ӕмӕ ма-иу ахӕм сыгъдӕг бынатмӕ ввахс сӕрӕнуӕттӕ дӕр агуырдтой. Жорӕн йӕхи мидӕг нӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ввахс. Мӕ мӕнӕ ацы фӕзӕн йӕ фаллаг фарсмӕ куы акӕсӕм, уӕд уым уыди хъӕу. Мӕнӕ ӕссӕзӕм ӕнусы райдианы махӕм сардысты. Ӕз бынмӕ ныллыгъдысты Бузал ӕмӕ фыдыфыртӕй сӕ писитӕ хонынц. Хендӕр нымӕфтӕ сты писитӕ. Иутӕ мӕнӕ Горийы хъӕу сӕрынц, иннӕтӕ бынӕ Къокъотӕ схуыдтон кӕнӕ Гуыбионтӕ. Цымыдисон у, Бузалайы хъӕуы цӕрджытӕ сӕ мӕрдты кӕй ныгӕдтой кувӕндӕтты, уый дӕр. Мӕнӕ хӕссы сыгъдӕг бынатмӕ хӕстӕг сты мыггаг сарӕзтой сӕ уӕлмӕрд дӕр. Мӕнӕ феныстӕм Маджихосы мыггаг ис бирӕ номдзыд адӕймӕгтӕ ныгӕд. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, Гос Ирыстон сӕрыстыр кӕмӕй уыди, мӕ у Госиты Знаур Николаевич хам йӕ фӕстаг бынаты ссардта. Йӕ фарсмӕ йе фсымӕр Гасситы Ахмӕт Гагарин куы рбадт дӕр фыццаг чи амбӕлди хӕусы Гасситы Ахмӕт, Къубайы йӕ ном кӕмӕн баззади хӕуи. Мӕ ноджы бирӕ чидӕртӕ. Дзуӕртты бын цӕуыл мӕрдтӕ кӕй арӕзтой ирон адӕм, уый уӕм цас раст кӕсы? Ирон адӕммӕ ныхасӕн баззади мардмӕ жуари сты. Ома жуар сыгъдӕг у, жуар, фӕлӕ адӕймаг уже йӕ сӕрдӕй уӕд марды дӕр уже нымадтой жуармӕ ввахсыл. Мӕ кӕй фӕнды, кӕйдӕриддӕр фӕндыди, цӕмӕй йӕ мард уа сыгъдӕг бынаты, зӕдтӕм ӕввахсдӕр у. Мӕ ӕвӕццӕгӕн хай тыххӕй архайдтой, цӕмӕй уӕлмӕрдты дӕр жуармӕ хӕстӕг уыдаиккой, фӕлӕ куыд жуарӕн йӕ дӕллаг фарс. Хом дӕр афтӕ дӕллаг фарс. Нӕуи ирон ныхас вообще дӕр афтӕ у. Жуар кӕм фӕнды ма уа, уӕддӕр иу бӕрзонддӕр. Мӕнӕ куы фӕкувын бон, фӕнды дӕ бынты нӕ дзӕбӕхӕй уас. Дӕ бынты дзӕбӕхӕй куыд сӕ. Уымӕн мӕ цы фӕнды ӕгъдауӕй дӕр жуар у бӕрзонддӕр, йӕ бынат на местности дӕлдӕр уа, уӕлдӕр уа, хохыл уа, фӕлӕ уӕддӕр у бӕрзонд бынат. Мӕ уымӕй дӕлдӕр той архайдтой, цӕмӕй жуа уӕлмӕрдтӕ дӕр. Мӕ гӕсгӕ ахӕм ис ноджы чырыстон дины ӕндӕвдад дӕр. Чырыстон дины ӕндӕвдад дӕр ис, уымӕн ӕмӕ чырыстон дин дӕр куыд зонӕм, уымӕ гӕсгӕ зиӕнтты ӕвӕрдтой жуӕрттӕм ӕввахс кӕнӕ та даже кӕд стыр жуарӕн йӕ мидӕг дӕр. Вот прямо жуар. Мӕ махмӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн хӕс ӕндӕвдад раст, уымӕн ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ кӕдимӕ нӕ рагон традицион ӕгъдӕуттыл хӕст уыдысты мастӕм абон дӕр, уӕддӕр нӕм чырыстон дины ӕндӕвдад уыди тынг рагӕй. Июль къаддӕрӕй фыццӕгӕм ӕнусӕй Чырыстийӕ фӕстӕ уайтагъд Андрей Первозванный Солӕнты хсӕн тыдта, уыдоны хсӕн уыдысты нӕ фыдӕлты алантӕ дӕр. Так что нӕм уыцы дины ӕндӕвдад тынг рагӕй уыди. Мӕ хӕуимӕ дӕр ын чи зоны бамбарынгӕнӕн ис, жуӕрттӕм ӕввахс кӕй арӕзтой уӕлмӕрдты дӕр. Уӕхӕгӕй куы ныттасуӕлмӕрд у рагон, бирӕ фӕлтӕртӕджы ныгӕд ӕрцыдысты, бирӕ зынгӕ адӕймӕгтӕджы уыдис. У жураг сты мӕнӕ сӕ марды дуртӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ раджы рӕстӕджы алкӕмӕн нӕ уыди уавӕр, ахӕм дуртӕ сӕвӕрдтаиккой-иу. Мӕ мад та бакӕсут тынг стӕм сты Ирыстон ахӕм арӕзт дуртӕ. Ӕмӕ ма мӕ фӕнды, цӕмӕй ма уӕ хъус ӕрдарут мӕнӕ хӕссы сыртмӕ. Хӕссы сырт уыдис, мӕнӕ ахӕм ӕвӕрд уыди, уыди Гасситы Нинӕйы ӕвӕрд. Нинӕйӕн йӕ кӕстӕртӕ абон сты сеппӕрӕм фӕндзӕм фӕлтӕры. Ӕмӕ уыди афтӕ лӕгӕн арӕзт уыди сухъхъайы хъамаимӕ ӕмӕ йӕ фарс дыууӕ фарсы та фыркъатӕ. То есть тынг рӕсугъд уникалон памятник уыди, афтӕ мын никуы федтон ӕндӕр. Мӕ мах гыццыл фӕрттӕ куы уыдыстӕм, уӕд-иу арӕх арӕх ардӕм ссыдыстӕм, дыргътӕ тонынмӕ дӕр, чъиу кӕнынмӕ дӕр амалварс нозхъӕд бирӕ. Мӕ нӕ хистӕртӕ тӕрсын кодтой, уырдӕм дам ма бастын, дам нини фыркъатӕ ныццӕвдзысты. Мӕ нӕм диссаг каст, мӕ цъусгай хъуызгӕ-хъуызгӕ ӕрбацыдыстӕм, ӕмӕ сӕ мӕрдтӕ кастыстӕм. Мӕ стек федтам сырддзӕвӕн, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нал тарстыстӕм ӕмӕ ӕрбацыдыстӕм. Мӕ бирӕ афтӕ лӕууыдысты. Фӕлӕ цалдӕр азы размӕ, дам, афтӕ фехъуыстон, Жавӕй ссыдысты сидӕр лӕппутӕ. Мӕ афтӕ гъӕдтой уыдони том раст ахӕм уникалон сырд уы, уӕд дам вӕддӕн йӕ быны цыдӕртӕ хъӕзныгдзинӕдтӕ, сыгъзӕринтӕ кӕнӕ ӕвзистӕ ныгӕд, мӕ рафӕлдӕхтой, мӕ къахтой. Мӕ Фыркъатӕ дӕр сӕ сӕртӕ вӕртӕ куыд уынут, оцъали сӕ иуӕн сыртӕн дӕр йӕ сӕр оцъали, мӕ сӕфтӕмӕй чидӕр федта. Мӕм алыгъдысты, ныууагътой йӕ. Мӕ сӕфтӕ ӕрӕвӕрдтой мӕ. Лӕууын фӕлӕ тыххӕй зӕгъын хъӕуы. Фыдӕлтӕй ницы баззади, уымӕн хъӕуы код кӕнын, миӕвӕрын хъӕуы. Мӕнӕ херын куы фӕзурын бон телевизортӕм памятниктӕм памятники хӕрын нӕ хъӕуы. Сывӕрдтой ӕмӕ лӕууы. Уӕлдайдӕр мӕнӕ нӕхи махӕм уникалон сырдтытӕ, фӕлӕ сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕтӕ дӕр ӕмӕ нӕ схъил кодтой мӕ лӕууы. Мӕ куы зӕгъын, ахӕм сырдтытӕ Ирыстоны сты тынг сты. Мӕ хӕуидӕр хӕуыл журӕг у мӕ нӕ мыггаг Бузалай сӕрӕг адӕм сӕ фыдӕлтӕн, сӕ зиӕнттӕн стыр кад кӕй кодтой мӕ архайдтой, цӕмӕй уыцы бӕсты дӕр сӕ ном сыгъдӕг уа, мӕ сыдӕйттӕ сӕ бон уый сын балӕггад кодтой. Сырдты онг дӕр мӕ марды дуры онг дӕр. Мӕ сӕ ныгӕнгӕ дӕр кодтой именно куы зӕгъын, жуармӕ ввахс, сыгъдӕг бынаты. Хасы хъӕд у, сыгъдӕг хъӕд, жуары хъӕд у. Мӕ уӕлмӕрд дӕр сырӕзти мӕнӕ йӕ кӕрон, уымӕн мӕ ам куы зӕгъын, ам ныгӕд чи рцӕуы, уый уӕлдай кадджындӕр у. Мӕхи тыххӕй ам Ирыстоны тынг бирӕ именно жуӕртты дӕллаг фарс вӕййы уӕлмӕрдтӕ. Мӕ ам чи уыдон Чырысти рухсы бадӕт мӕ, махыл та сымахимӕ сӕ кӕстӕртыл хӕрзма уыдӕт. Бузалайы хъӕуы ма ис тобӕгонд ӕвӕрд хъӕд дӕр. Ӕцӕг ӕм кувгӕ нӕ кодтой, фӕлӕ дзы къӕцӕл сисын дӕр ничи уӕндыдис, нӕ фӕччыдис. Фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ хасы хъӕдмӕ адӕм кӕсынц куыд мӕнӕ жуармӕ хафтӕ. Нӕуиджы жуар нӕ йӕхи мидӕг, фӕлӕ рагӕй фӕстӕмӕ хафтӕ базыдтой хасы хъӕуы бинонтӕ ӕмӕ хъӕуы адӕм мӕджы суг калыны бар нӕй. Мӕ куыд уынут, афтӕмӕй джис фонджыссӕдз азты кӕуыл сӕ бӕлӕстӕ. Мӕн код кодтой, куыд мӕнӕ сыгъдӕг бынатӕн хафтӕ. Раздӕрӕй сыгъдӕг дардтой, даже кӕстӕртӕ цыдысты, мӕ уӕны сыгъдӕг кодтой фӕззӕджы. Мӕ уыди тынг рӕсугъд бынат. Мӕ уыди ӕрмӕст афтӕ ссу, баулӕфджы, сокъотӕджы тынг бирӕ зайы, сокъотӕджы тыдтам. Фӕлӕ джы хъӕд калыны бар никӕмӕн уыди. Ӕмӕ йӕм йӕ хъус дардта, вӕццӕгӕн уыд митъро хуынди, мӕнӕ ахӕм сӕрди, хӕуи. Мӕ ном афтӕ баззади Митъро. Уый размӕ та вӕццӕгӕн ӕндӕр поколениятӕ Кимисы хъӕд хуыдтой. Стӕй вӕццӕгӕн афтӕ фӕлтӕртӕ куыд ивтой, афтӕ йӕм сӕ хъус дардтой, куы хъус дардтой, афтӕ мӕттӕрджы сӕрды алыгъуызон адӕм дӕр. Ӕмӕ сӕ мочи маширо кӕна, кӕстӕртӕ мочи фӕрӕдиа. Мӕ афтӕмӕй баззади вӕрд хъӕдӕй. Мӕ хафтерин дӕр у ахӕм рӕсугъд бынат, сыгъдӕг бынат. Ардӕм ӕрбасу, мӕ фӕулӕфын, мӕ адӕймагӕн цыма йе ккой ауаргъа афтӕ байдайы. Уӕдӕ ирон адӕмон бӕрӕгбонтӕ ӕмӕ сӕ аразыны ӕгъдӕуттӕ ӕвзӕрдысты ӕнусты дӕргъы ӕмӕ сты историон фӕзынд. Ӕвзӕрдысты адӕмы царды домӕнтӕм гӕсгӕ.